Раҫҫей Президенчӗн патшалӑхӑн социаллӑ политикине пурнӑҫламалли ҫинчен калакан указӗпе килӗшӳллӗн Чӑвашра бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне индексацилес ыйтӑва пӗрехмай тимлӗрех тытаҫҫӗ. Ку енпе тунӑ ӗҫсене паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи 9 уйӑхра сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ сферӑра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине унччен палӑртнинчен ытларах ӳстерме май килнӗ, терӗ Алла Самойлова министр. Октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан врачсен шалӑвӗ 19% ҫурӑ хӑпарнӑ, медсестрасен 17% ытларах, кӗҫӗн медперсоналӑн 51, соцӗҫченсен 60 процента яхӑнах ӳснӗ. Михаил Игнатьев отрасльте ӗҫ укҫи ӳснипе пӗрлех медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхӗ те ӳссен тата та аванрах пулмалла терӗ. Педагогсен ӳсӗмсем пур, палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Паян ку тытӑмра вӑтамран уйӑхне 16 пин те 813 тенкӗ ӗҫлесе илеҫҫӗ. Ӗҫ укҫи вӑтам кӑтартуран темшӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта вара сахалрах, 15 пин ытларах. Хула пуҫлӑхӗ Александр Сироткин ку тӗрӗсмарлӑха тӳрлетме сӑмах пачӗ. Мӗнле пулӗ, курӑпӑр-ха. Культурӑра вӑй хуракансен вӑтам ӗҫ укҫи 11 пин тенкӗ ытларах. Пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм 21 процента яхӑнах. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи инфляцие шута илсен йӗркеллӗ ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫапах та ку енӗпе малалла ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен шалу виҫи ытти регионпа танлаштарсан Чӑвашра пӗчӗкрех. Хӑш-пӗр ертӳҫӗ ӗҫ укҫи ӳстерме тӑхтать. Ун йышшисемпе уйрӑмӑн ӗҫлӗпӗр, терӗ хытарсах Михаил Игнатьев. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.